Malam sini te coba kaji tentang akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk sino materi kajian te saat sini Quran surat Al-Maidah ayat 3. Ya, Quran surat Al-Maidah ayat 3 bercerita tentang, ya, tahun-tahun, ya, saat-saat, ya, tahun-tahun masa gina berpisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanca para sahabatna. Paling firman Allah Subhanahu wa taala Quran surat Al-Maidah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, menurut para ulama tafsir, bahwasana ayat sini turun ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gawe sopo ibadah arane ibadah haji. Ya, ketika Rasulullah gawe ibadah haji, araq pegawean haji, menurut ulama fikih bahwasana salah satu rukun haji sino adalah wukuf leq padang Arafah. Nabi bersabda dalam hadis, "Al-hajju Arafata," haji sino adalah Arafah. Ya, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam ya leq padang Arafah, dengan riwayat Nabi te ndongaq langit, ketika ndongaq langit, ternyata Jibril alaihi salam turun, joang Nabi te firman Allah Subhanahu wa taala, Quran surat Al-Maidah. Ya, mbe ya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan." Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima ayat sini, sampeangne si Rasulullah tipaq para sahabat, le senengne sahabat. Luar biasa senengne para sahabat dengar berita, dengar ayat sini. Ya, kumbitne ampoqne seneng, karena lamun te perhatiang ayatne, "Al-yauma," leq jelo sini. Ya, dengan ngaji tata bahasa Arab, yaum sini zaraf zaman, zaraf aranne. Si aran zaraf zaman huwa ismu zaman al-mansub bitakdiri fi ngene. Ya, ia adalah isim zaman jelasan suatu masa. Ya, ia adalah baris atas dengan takdir fi, maknanya pada. Yang pernah al-yauma, pada hari ini. Akmaltu lakum dinakum, kusempurnayang leq sida pada agamanda. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kusempurnayang leq sida pada nikmatku. Wa raditu lakumul Islama dinan, reda aku, seneng aku Islam sino sebagai agamanda. Jadi lamun tuah ngerti ayat sini, yang pernah seneng para sahabat sini kumbitne, karena Al-Quran berbahasa Arab yang jelas, ya, dengarne si dengan Arab ngerti ya, yang pernah bergembira dengan Arab sini ketika mendengar ayat sini. Sehingga dia mencoba leq jelo sini saat sini wah keputusan dengan Allah, ya wah sempurna agama sini, ya kesempurnaan nikmat sida pada ngena, wa raditu lakumul Islama dinan, reda aku Islam sino sebagai agamanda. Leq saat-saat mayoritas sahabat sino seneng, ternyata salah seorang sahabat, Abu Bakar Siddiq, sedih ya. Ya, sedih Abu Bakar Siddiq. Ya, di ketika sahabat bergembira, Abu Bakar Siddiq merasa sedih. Sehingga kenoqne si sahabat bekande sedih, "Wahai Abu Quhafah, ya, ndeq de seneng ke bahwa agamante wah sempurna? Ya, ndeq de seneng bahwa Islam sino Allah reda Islam sebagai agamante?" Jawabne si Abu Bakar Siddiq sino, "Ndeqne masalah sino." Perhatiang ayatne, akmaltu wah sempurna. Lamun wah sempurna, ini yang badaq ite si Allah Subhanahu wa taala bahwa ginte berpisah wah kanca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena lamun wah sempurna syariat sini ngene, wah selesai tugas kerasulan. Wah selesai wah tugas Rasulullah. Lamun wah selesai, wah selesai wah tugas Rasulullah lamun wah sempurna ngene. Jawaban dengan Abu Bakar, si sedihangku merebasan te sine, lamun te berpisah kanca Rasulullah, ngenini kita ngene kompak te, ya? Nini kita ngene bareng-bareng te, ngene merebasan te. Ya, ketika anu masih Rasulullah, masih te bau ngene kumpul-kumpul. Masih te berjamaah araq mimpin ite. Lamun ninggal Rasulullah, nini kita pada ngene pacun te taat beribadah tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini kita ngene persatuan te. Kira-kira ino gambaran dengan sahabat Abu Bakar Siddiq. Berarti setiap naraq kesempurnaan pasti araq kekurangan. Mere basan te ayat sine sebuah isyarah yang pada ite gin te berpisah kance Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sampeang ne si sahabat tipa Nabi te, apa dengan pendapat dengan Abu Bakar, benarang ne si Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Angkan tahun, pada tahun Nabi te sino berhaji, tahun ke-10 Hijrah. Tahun ke-10 Hijrah, Nabi te sino berhaji, 11, ya, 11 Hijrah sino, Nabi te ninggal dunia. Tahun ke-11 Hijrah, Nabi te ninggal dunia. Tahun ke-10 Hijrah, Nabi te gawe ibadah haji, haji pertama sekaligus haji terakhir, karena Nabi te araq sekali nenggawe ibadah haji, laguq model haji sino telu lueqne, ifrad, tamattu, kance haji kiran ngene. Enggak sekali Nabi te berhaji, laguq model haji sino telu lueqne. Ya, jadi Nabi te tahun ke-10 Hijrah, Nabi te sino berhaji, tahun ke-11 Hijrah ne, Nabi te sino ninggal dunia. Walaupun leq ayat sine, ini si terkenal wahyu terakhir turun tipa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walaupun araq pendapat selain ngenang, "Iza jaa nasrullahi wal fath." Pendapat ulama, ya, ayat terakhir turun. Bahkan araq pendapat ulama ngenang leq Al-Baqarah, "Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ini pendapat-pendapat ulama tafsir tentang wahyu atau ayat terakhir tipa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Laguq si masyhur ini Quran surat Al-Maidah ayat ke-3 sine. Ndih. Ini ayat sine badaq bahwa Nabi ente wah selesai tugasne, selesai risalah, wah sempurna agama sine, pembadaq bahwa Nabi ente yang semendaq gine ninggalang dunia sine. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, pada akhir kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, badaqne si para sahabat. Ini si penting te muzakarahang saat sine, si tekaji. Ndih, akhir-akhir kehidupan Rasulullah, beberapa sahabat dengar Nabi ente. Araq dua dengerne. Araq telu dengerne ucapan terakhir Nabi ente. Angkan tiang ngumpulang ye, ning tiang kurang lebih lima enem lueqne pesan-pesan terakhir, detik-detik terakhir, pesan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat si hadir saat sine, tipa umat Islam secara keseluruhan. Apa pesan Nabi ente sine? Pertama, ittaqullah, bertakwa kepada Allah. Si kedua, Allah, Allah, ngena dalam keterangan hadis. Ingetang bahwa ndaq de pade lupaq nginget Allah. Si ketelune, as-salat, as-salat, ndaq lupaq pade sembahyang. An-nisa, an-nisa, jagaq dengan nine nu, ya, jagaq dengan nine nu. Wa ma malakat aimanukum, bareng jagaq dengan siq jari, apa aranne, siq jari tanggungande. Beruq Nabi ngenang ummati, ummati, umatku, umatku. Ini ya, lamun te baca sebuah hadis, araq dua telu kedengaran, apa aranne, pesan terakhir dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, te coba kaji urai sekeq-sekeq nendih. Laguq ini menurut pengetahuan kemampuan tiang, tentune, ndih, kemampuan tiang memahami keterangan-keterangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq akhir hayatne. Nabi ente pertame na, "Ittaqullah," de pade bertakwa kepada Allah. Apa arti takwa sine? Gawe perintah, jaoqang larangan. Ya, gawe perintah, jaoqang larangan. Ya, karena takwa dengan sing gawe perintah, jaoqang larangan sine tersebut ya muttaqin, dengan si bertakwa. Yang pada dalam Al-Quran, "Al-jannatu uiddat lil muttaqin," surga sine tejanji leq dengan si bertakwa, dengan sing gawe perintah, dengan sing jaoqang larangan. Tentang takwa, tiang nyampeang dua hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis pertama dengan sahabat Abu Zar Al-Ghifari. Ya, dengan sahabat, ya, riwayatan si Imam Turmuzi. Menurut Imam Turmuzi, hadisun hasan. Wa fi ba'din nuskhi, ngena sebagian kitab-kitabne sina, hadis ini hasanun sahih, yaitu hasan sahih. Hasan sahih hanya istilah leng Imam Turmuzi, ulama hadis, hasan, sahih, dhaif, maudhu. Hasan, sahih, ngene nyebut ya. Mun ndeqne hasan, sahih, lamun sahih, hasan, lamun Turmuzi, hasan sahih. Ye pen ungkapan Imam Turmuzi, salah seorang ulama hadis. Jemaah sekalian, lamun te nyebut ulama hadis ini, mun te nyebut Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasai, Turmuzi, dengan jenius sarangan, dengan pinter. Ya, dengan jenius le bidangna. Ya pinter setiap nyebut ya. Otakna di atas otak rata-rata dengan. Ya, lamun te nyebut para ulama hadis ini. Angka leng Imam Turmuzi riwayatang dengan sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang takwa, Nabi bersabda, "Ittaqillah haitsuma kunta." Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoqde. Suruqne si Nabi ne. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoqde. Tejari petani bertakwa kepada Allah. Tejari pedagang bertakwa kepada Allah. Jari apa-apane sine, mbe-mbe taoqte, ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoqte. Lamun ia perintah gawe, lamun ia larangan tinggalang ia mbe-mbe taoqte. Ittaqillah haitsuma kunta. Bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoqte. Misalnya tiang contohang, mun de jari pedagang, pedagang sesuai dengan tuntunan agama Allah Subhanahu wa taala. Lamun ndeq kanggo gawe, lamun ndeq kanggo tinggalang. Takwa. Apapun pegaweante, apapun profesinte sine, perintah Nabinte, ittaqillah haitsuma kunta, bertakwa kepada Allah mbe-mbe taoqde. Watbi'is sayyi'atal hasanat, ikutin sayi'ah sino si kebagusan, si hasanat. Apa sayi'ah? Kelengean-kelengean. Ikutin ya si kebagusan. Pengertianne, pertama, yen te pade gawe kesalahan, bertaubat kepada Allah. Ndaqne berlanjut kesalahan sino. Eh? Ndaqne berlanjut kesalahan sino. Watbi'is sayyi'atal hasanat. Yen araq kesalahan, apa keterangan hadis, selain at-taibu minaz dzambi kaman la dzanbalah. Sai-sai bertobat dengan satu dosa, seolah-olah ia ndeqne berdosa. At-taibu minaz dzambi kaman la dzanbalah. Sai-sai bertobat kena satu dosa, seolah-olah ia ndeqne berdosa. Maka Nabi ngena watbi'is sayyi'atal hasanat, ikuti ketidakbaikan sino dengan kebagusan. Tiang gitaq dalil sine, dalil umum, yang dengan toaqte silaeq. Lueq dengan mena dengan toaq ngene kenene salah doang, ndih. Lueq dengan pemahamanne kene. Dengan toaqte laeq, lamun araq dengan begawe leng tiang. Begawe nyunatang, begawe ape no. Lamun dengan begawe, coba lamun te begawe, mancane dateng leng tiang jejenu. 5 menit, 10 menit kan ndeq tetedoq ngeraos ite. Heh? Ngeraos ite. Te ngeraosin dengan sino gibah, dosa ino. Ndeq naraq dengan begawe tokol-tokol tedoq. Ndeq naraq dengan begawe tokol-tokol ngaji ndaraq, pasti ne ngeraosin sendendeq. Nang keterangan sok te nyebut dengan luar, dengan deniti tegibah arane sino. Angka setiapne selesai dengan suruqne zikir doa. Kebagusan. Watbi'is sayyi'atal hasanat. Ini dalil umum arane, setiap sesuatu si ndeqne bagus sino, ikutin si kebagusan. Tamhuha dengan hadis, insyaallah terhapus kejahatan sino, si kebagusan sino. Tanpa tesadari, jemaah sekalian, tebegawe suwe ngobrol-ngobrol, suwe tenongkrong-nongkrong, raos, ngelantur raos te, lueq pembicaraan te. Yang pernah suruh ke zikir setelah de sino, zikir doa. Zikir doa sino kebaikan. Zikir doa sine hasanat. Kenaka beruh te pada ngeraosin sendeq-ndeq sine memang sebuah kesalahan ketika teikutin siq kebagusan, tamhuha nyebut siq hadis, terhapus sayi'ah sine siq hasanat sine. Sai ite pada lalo tasyakuran, lalo walimah, lalo begawe ndeq te pada ngeraos. Eh? Angkaq payus araqan dengan toaq laeq sine, setiap te begawe araqan zikir. Zikir sine kebaikan. Ya, kebaikan-kebaikan. Diharapkan ketika naraq kesalahan siq te pada lakuang sine, ketika te zikir doa, tamhuha, terhapus kesalahan sine karena perbuatan kebaikan siq pada gawe te. Luar biasa dengan toaq. Ya, ajar laguq ilangan te tata cara no. Ya, ilangan te tata cara setiap naraq kegiatan-kegiatan tasyakuran, araq kegiatan zikir doa sine, zikir ini adalah sebuah kebaikan. Harapan leq hadis ini, sesungguhnya mengikuti kejahatan dengan kebaikan, tamhuha, ngena terhapus kejahatan dengan sebab kebaikan. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasanin, dan bergaullah dengan manusia dengan cara yang baik. Telu leq hadis ini ajaran Nabi ente, pertama suruq ite bertakwa kepada Allah, mbe-mbe taoqte. Siq keduene ikutin sesuatu sine bagus sine siq kebaikan. Insya Allah sesuatu sine bagus sine tamhuha, hapusne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq ketelune khaliqin nas bi khuluqin hasanin, te pada berakhlak, ya, te pada bagus akhlak te leq sama manusia. Suruq ite mun te pada bergaul, ne bagus akhlak te. Karena kumbeq ne pada bimbing ite sine, beda-beda tempat, beda-beda kebiasaan, beda-beda adat. Ling ulama ahli usul fikih, al-adatu muhakkimatun, adat sine bau ya jari suatu hukum. Adat sine dua model adat, araq adat ndeqne bagus, araq adat bagus. Nah, adat bagus sine siq te pada jaga, siq te pada pelihara. Ndih, ndaq kite pantok mati, selapuq adat paran te doang salah, keliru ino. Selapuq dengan bedoe adat, selapuq negara bedoe adat, selapuq daerah bedoe adat. Ada araq tata cara kebiasaan-kebiasaanne. Cara te ngukur ie sine, lamun sesuai dengan agama, ie kenene adat yang soheh, adat bagus wah sine sesuai dengan tuntunan agama. Laguq lamun menyalahi, lamun menyalahi, jelas sine adat siq ndeqne bagus. Ndaq tepantok mati, aku ndeq kula beradat, aku ndeq kula beradat, ya, sang ndeqne bau sine ndeqne beradat laun ndih. Jelas sine araq doang adat-adat, artine adat kebiasaan. Araq kebiasaan dengan barat, araq kebiasaan dengan timur, araq kebiasaan dengan Arab, araq kebiasaan dengan Ajam, bedoe doang ya kebiasaan-kebiasaan. Kebiasaan sine tereng tersebut ya aran adat. Misalne ite leq kampung-kampung sering ngenang rokok. Rokok sine nyambung persahabatan. Tesade batun rokok nyambung persahabatan. Sebuah kegembiraan leq dengan siq tesade. Laguq ndaq kite coba-coba leq kota-kota besar, lamun tenyade dengan cemukne ite penghinaan ino, karena dengan adat berbeda. Ya, mungkin pada-pada ite, ya, sebagai bentuk persahabatan, keneang ya rokokne, persahabatan. Laguq dengan kote ndaq kite coba ya, beda ya sine. Ndih, yang pernah Nabi ente ngenang khaliqin nas bi khuluqin hasanin, berakhlak, ya. Jadi tene terapang akhlak dengan akhlak yang bagus, bergaul dengan manusia dengan akhlak yang bagus. Artine secara usia teukur ndah ya, kance kanak-kanak ngumbe cara ente bergaul, kance bajang ngumbe cara ente bergaul, kance dengan toaq ngumbe cara ente bergaul. Ndaq ke padayang kanak dengan toaq, kancante misalne dengan toaq umur puluhan taun maraq kanak-kanak, bendeqne pas sine ndih. Harus tekondisiang ya. Ya kenene khaliqin nas bi khuluqin hasanin. Ini hadis tentang takwa si pertama. Si kedua, nah, hadis tentang takwa adalah Nabi ngena usikum bi taqwallah. Ku berpesan leq side pade Nabi ente bertakwa kepada Allah. Sederhana sebutan dengan Nabi ente. Leq awal hadisne dengan sahabat Abi Najih arane, Al-Irbad arane, Apa ngene? Wa auzana Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan. Ketika Nabi mesen kami, ngene, ya, pesenna kami leq satu nasihat, wajilat minhal qulub, lebih gemetar atin kami. Gemetar, kan? Gemetar atin kami leq para sahabat, wa zarifat minhal uyun, ngene, bui kami nangis. Ya, angkane yang tiang ngenang, mun tiang baca hadis ini, kumbeqne ampoq sahabat no nangis. Ya kumbeqne ampoq dengan ibadah nangis. Ya kumbeqne ampoq dengan ngaji nangis. Ya kumbeqne. Hah? Mun te baca hadis Nabi, ana usikum bitaqwallah azza wa jalla. Berlaku wasiat side pade bertakwa kepada Allah. Kan biasa kedengeranne. Ya kumbeqne ampoq nangis para sahabat, karena ie bedenger ngedu ate. Mikirang ngedu ate. Mun dengan ngaji, ngedu akal, ngedu logika, merongkat dengan no. Yen sampeang siq sopoq dengan, siq sopoq mual balik, cernaqne siq akalne pertame, araq ke nasne atau ndeq, araq ke dalilne atau ndeq, berdasarkan Quran atau ndeq. Ye ngedu dalil logika. Nas memang akalne main. Atau sesuai kina kanca akal, temakal atau ndeq. Masih ndeq nebu nangis dengan model sine. Ya, dengan si nangis ketika dengan nasihat, apabila nendenger ngedu ate. Ya, mun ngedu ate. Angkane para sahabat sine dengar dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam sine, leng sahabat ngenang, "Weh, kami nangis. Gemetar atin kami," ate tembak. Eh? Si tersentuh ate. Ini luar biasa. Karena sahabat sine ndeq naraq hawa nafsu leq masene. Ndeq naraq hawa nafsu leq masene. Ya sami'na wa ata'na, kami dengerang, kami taatin. Ndeqne sami'na wa asaina, ndeqne kami dengerang kamu laguq kami ingkarin, ndeq. Sami'na wa ata'na. Kami dengerang, kami taatin. Angkane ie bedenger, ie ngedu ate. Yang bepesen Nabi ente para hadirat, ana usikum bitaqwallah azza wa jalla. Ku berpesen leq side pade bertakwa kepada Allah, was-sam'i wa ta'ati, dengerang bareng taatin. De pade dengerang bareng de pade taatin leq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa in ta'ammara alaikum abdun, walaupun si nyuruh ide pade seorang hamba. Ngene pesen Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu may ya'ish minkum, ya, fa innahu may ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira. Apa artine tene? Laun de pade gitaq lamun belo umur de leq Nabi ente. Lamun belo umur de pade, lamun ku juluan mate mare basante sine, fasayara ikhtilafan katsira, wih, daide perbedaan-perbedaan. Coba lagi. Fasayara ikhtilafan katsira ngene, wih, daide perbedaan-perbedaan. Le usul berbeda, le pekih berbeda. Termasuk ilmu nahu no dengan belajar nahu berbeda dah ya. Araq nahu Basrah, araq nahu Kufah. Berbeda. Ikhtilafan katsira. Eraq de gitaq leq Nabi ente lamun belo umur de ngene, lamun gah ninggal dunie leq Nabi ente sine, fasayara ikhtilafan katsira, lueq daide perbedaan-perbedaan sine. Insyaallah selapuq tewah daite. Beruq araq due doang kaco balu. Padahal laeq te ngaji empat, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Beruq araq due luar biasa. Apalagi ne telu, apalagi ne empat. Ya. Beruq araq due wah kaco balu, wah. Ndeqman dateng tetaoq dengan Syiah. Ndeqman dateng malah dengan Ahmadiyah. Ndeq teman la ilaha illallah. Ha? Yang pernah Nabi fasayara ikhtilafan katsira. Eraq de gitaq dengan Nabi ente sine, lueq perbedaan daide. Kedakan dengan oleh Nabi, fa alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin. De ikuti carangku bareng de ikuti cara khulafaur rasyidin al-mahdin siwah mauq petunjuk. Addu alaiha bin nawajis. De gigit ie ngedu rahang de. Gigit ngedu jangel deng. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di. Ikuti carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Mun de ngaji ya, dengan ngenang khulafaur rasyidin. Mun de kaji sai ngenang khulafaur rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Nabi enten ndeq nuah ngenang khulafaur rasyidin sino, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ndeq nuah Nabi enten. Ndaraq dalilne ngenang khulafaur rasyidin Abu Bakar, Utsman, Ali sino. Ungkapan Nabi benar, khulafaur rasyidin. Sai khulafaur rasyidin sino? Si nyebut ya dengan sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Ini ling dengan si idup leq mudine. Nabi entah hanya ngenang khulafaur rasyidin. Ndaraq hadis ngenang si kene khulafaur rasyidin. Ne laguq Nabi bede wah ngenang lamun ku ninggal ne ganti aku, ndeq naraq riwayat ngen. Ndeq naraq ngenong kene. Ya, ndeq naraq ngenang lamun ku ninggal ne jadi pemimpin, ndaraq. Laguq sahabat nggitaq. Pada waktu Nabi sakit, gantine si Abu Bakar. Ino, nyampe Umar ngenang, ne aku piaq ganti Nabi waktu Nabi ninggal dunia, kosong kepemimpinan. Alasanku miaq ye ngene, pertama, ye kanca Nabi hijrah tipaq Madinah. Ye pertama kali tama Islam. Lamun sakit Nabi, ndeq naraq ite jari imam. Ye jari sebuah isyarah bahwa Nabi mercaya ye ngene. Enggak ketika Nabi ente ninggal sino, gantine si sahabat Abu Bakar Siddiq. Ingetang Nabi ente nuah ngenang Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sebagai khulafaur rasyidin. Memang ungkapan khulafaur rasyidin sini hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ini leq muq tiang ngaji, muq tiang ngaji waktu tiang kuliah laguq ini. Mengaji tafsir ini, ndih, tu kuliah. Makna ini ya khulafaur rasyidin sini, selapuq ta khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Selapuq ta jadi khalifah leq muka bumi sini. Laguq jarang rasyidin, si mauq petunjuk, si bedoe ilmu. Si kenana khulafaur rasyidin secara luas adalah para ulama, ngene maran. Secara luas, khulafaur rasyidin sina adalah para ulama dengan si bedoe ilmu. Ya kenana khulafaur rasyidin. Ndih, laguq lueq te khulafaur rasyidin masih kena masih ndah mbe ya. Abu Bakar bedoe ilmu, Umar bedoe ilmu, Utsman bedoe ilmu, Ali bedoe ilmu. Yang pernah sebut khulafaur rasyidin. Tama masih ndah ya sinom. Jamaah sekalian, tentang sini jadi kajian te sini. Cara na memahami alaikum bisunnati wa sunnatil khulafaur rasyidin, tiang contohang, ndih. Araq sunnati, araq khulafaur rasyidin. Tiang ngadu hadis kena ite malem Jumat, jemaq te pade bejumat, hadis riwayat Bukhari lengan Saib. Apa ngena? Kana nida yaumul Jum'at awwaluhu iza jalasal imam alal mimbar. Apa artina? Leq jelo Jumat, pertama kali Jumat sino, ya, jari dengan mimbar, imam sino mun taek atas mimbar, beruq ne, ye ngebang, taek imam leq mimbar, ala ahdin Nabi, leq masa Nabi, wa Abi Bakrin, leq masa Abu Bakar, wa Umar, kanca masa Umar. Perhatiang bareh perbedaan kecil, ndih. Hah? Falamma kana Utsman, leq masa Utsman bin Affan, wa kasrun nas, dengan semakin lueq. Zadan nida asalis ala Zahra, rumbuqne ngebang no jari telu kali. Perhatiang, leq masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar dua kali ngebang kanca kamat. Ya kena dua. Kamatne azan ya kata orang hadis. Ngebang, ya ngebang, taek mimbar ngebang, taek khatib, bareh kamat masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar. Leq masa Utsman bin Affan, rumbuqne jari telu kali. Ngebang pertama, ngebang kedua, kamat. Ini. Kajine si ulama, yang kan dua ulama sering tiang nyampeang ya, araq arane Albani, araq arane Utsaimin, ulama baru-baru nengken. Ya, Apa leng Albani sino ngebang pertama sino muhdas. Ngebang pertama sino bid'ah ngan. Amdena. Nongkat. Ya kumbekna karena ngadu tekstual aran. Tekstual, teks hadisna sino leq masa Abu Bakar, leq masa Nabi, Abu Bakar kanca Umar, leq masa Usman, romboqna ya. Tas ndin. Ini, leng Syekh Albani, leq dalem kitab aranna Aqidah Wasithah, karangan dengan Utsaimin, mufti Mekah sino, apa ngena muni ya'ti rajul laisa syai'an minal ilmi. Mara basa araq dengan nengke, ya bodoh ngena. Ndaraq ilmuna ngena. Menongkat Utsaimin ndeq ke tiang ngena anu. Pada ulama ne sini. Ya, ndeq ngerti ngena. Fayaqulu anal jum'at awalan bid'ah. Parana ngebang pertama sino bid'ah. Leng Utsaimin. Li'annahu lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ngebang pertama sino bid'ah. Fanaqulu, ngena ku jawab ya leng Utsaimin sino, sunnat Utsman sunnah muttabi'ah. Si gaweqna si Utsman sino sunnah si wajib ta pada ikutin. Ngenongkat ni. Lam tukhalif sunnata Rasulillah, ndeqne bersalahan kanca sunnah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakum ahadun minas sahabat. Waktune ngeromboq ya si Utsman bin Affan sino, satu pun sahabat ndaraq beni nyalahang ya. Ndaraq beni ngenangkan de miaq-miaq. Lam yakum minas sahabat, satu pun sahabat ndaraq negur sahabat Utsman bin Affan. Ya, lam yakum minas sahabat, ngena nyebut ya si Utsaimin. Ya, sapa sebut dengan Utsaimin sini? Bahkan lanjutannya ngenang wa huwa minal khulafaur rasyidin. Utsman sini adalah bagian lekan khulafaur rasyidin. Amara Rasul sallallahu alaihi wasallam bi ittibaihim. Nabi nyuruh ita ngikutinnya. Nabi besuruh ikut carangku bareng cara khulafaur rasyidin. Angkan tene tiang baca ya, ngumbe araq yang kita secara teks, araq secara konteks, nah, pada bahasa maknawina. Albani kita ya secara tekstual, zahir nasna, nyatana Nabi, Abu Bakar, Umar sina nggak dua ngebangna. Laguq tene Utsaimin kita ya sina, lanjutanna sunnatul khulafaur rasyidin. Sengaja tiang sampaikan akhirnya jelas kita pada no ya ndih. Tene mun tiang baca ndah ya, Utsaimin sine leq suatu sisi ngenongkatne, leq kitabne selain aranne Al-Ibda fi Kamalis Syar'i, bid'ah-bid'ah dalam agama merebasante. Apa leng Utsaimin sine? Kullu bid'atin dolalah. Hadis jelas ngenang kullu kulliyah amah. Kullu kulliyah amah. Lapat kullu sino kulliyah amah ngena. Apa ba'da hazihil amah nyebut kulliyah? An tanqasimul bid'ah ila aqsamis salasah au khamsah. Mun ngene penjelasanne ngena araq doang bagi bid'ah no jari telu, jari lima ngena. Abadan la yasih, selamanya ndak benar. Ini ulama penongkatan. Kan sering tiang nyampeang ya. Lamun tersimpulang ya, lamun ngadu pendapat lengan Satibi dalam kitabna Al-I'tisam, marang kitabna sekitar 700 lebih halamanna, nggak seke model dengan bid'ah nu. Lamun Syafi'i dua ngena, lamun Sayuti, bahkan sampai Ibnu Hajar Al-Asqalani, sampai pita, apa, uleq ya tipaq hukum si lima nu. Hukum si lima nu. Ya, ini tipaq nenguleang ya. Ya, si Syekh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Jemaah sekalian, apa pentingnya sini? Saat-saat sini, lueq bid'ah-bid'ahang. Padahal menurut pendapat yang hanya perbedaan pendapat mazhab. Ini penggita. Hah? Perbedaan pendapat mazhab, laguq doang wah salahne, dosene, ketika ne, apa arane, nyebut sesuatu si gawe sedengan sine, adalah semacam bid'ah. Ya. Nu kesalahan aran. Ndih. Maka dalam hal sini, ketika tersebut di hadis ini doang berbeda. Dua-dua ini ulama nengke ulama zahir, dua-duanya berbeda pendapatnya tentang sini. Coba tebaca, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin min ba'di." Suruh si Nabi, kedakan lueq perbedaan sini, entine. Carangku kanca cara khulafaur, apa kenana? Jemaq ngebang ite telu kali, ite nurut hadis sebenarne. Si nyuruh ite nurut khulafaur rasyidin adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas, ndih. Aku nengke jelai lah. Angkan piaqne jari modal kene tiang ibaratang marengene. Ya, mara bahasane dengan si ngaji hadisne seharusnya luas pengetahuan tiang. Nah, luas pengetahuanne tentang hadis, ya, ampun bani ngenang ini bid'ah, harus luas sebenar. Lamun hanya membaca golonganne, baca kitabne sendiri, baca mazhabne sendiri, sangat jauh ia dengan hadis ini. Jangan-jangan merongka dengan no maling teriak maling anu jari. Hah? Be maling teriak maling, maran dengan bid'ah laguq ie paling lueq gawe ni jemaah. Lueq gawe ni masin dah. Hah? Istilahne sinu. Ndih, ndih tepiaq jari keuntungan duniawi. Benar hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, benar hadis ini. Laguq toq nenokolang ye sino dengan beduwe dalil. Ini masalah, ya. Maka sering tiang selapuq bembe tiang nang tetep desedule hadis no, pembahasanne perlu de pada teliti. Ndeq tekanggo nolak hadis, "Inna likulli bid'atin dolalah," laguq kanggo tetolak lamun salah pengertianne. Maka kanak-kanak no kebetulan yang ngaji Aswaja, kebetulan materine tentang Khawarij. Tiang nyampeang tentang firqah Khawarij. Dengan Khawarij sino benar. Benar apa na ungkapan ngena la hukma illallah. Ndeq naraq hukum si paling benar hukum lengan Allah. Benar semboyanne. Sai-sai ngadu hukum selain dengan hukum Allah salah. Benar ucapanne. Laeq sahabat Ali ngeno Ali sino kang ngene bahasane. Apa jawaban si Ali? Benar ongkatne, laguq praktikne salah. Dengan Islam kapirangne, ya, dengan Islam kapirangne, lamun ndeqne pada kelompokne kapirangne kanggone semate, padahal ungkapanne la hukma illallah, ndeq naraq hukum yang paling benar adalah hukum datangnya dari Allah. Ya benar ucapanne, laguq praktikne sine salah. Pada barang nengkene, maka kena tiang jemaah luar pe, ndeq tekanggo nolak sunnah si tetolak pemahaman Wahabiyahne. Lamun salah lagune, lamun kena ndaq salahang ning tiang. Lamun salah lurusang ya. Lamun kena ndaq parane salah berarti ite salah. Ndeq tekanggo nolak sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si te pada tolak sino pemahaman yang salah tentang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiang beri kesimpulan, mun baca hadis ini harus lueq baca hadis, ake ndaq ne keliru maran batur, gawe pegawean ndeq ne bedasar hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian, ini ittaqillah si kedua, ndih. Ini pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir hayat. Nah, si kedua pesan Nabi enta as-salat. Salat ngena. Dengan Al-Quran, "Hafizu ala salawati was salatil wusta." Dapada pelihara selapuq sembahyangna, termasuk sembahyang wusta. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ketika tenyebut wusta sine jari daya tarik teh. Ya, memahaminya. Wusta ngena salat terbaik. Dalam sebuah kitab aranne Kasyful Asrar aranne, apa ne salat al-wusta sine? Ya, lapatangne si todok te, hakikatne tame tipaq atin te. Ya, kenane salat al-wusta. Maka menurut ulama tafsir, nafsirang ayat sine, salat al-wusta sine, salat asar, salat subuh. solat isya, solat subuh. Dalam pengertian leq waktu solat no. Laguq pegawean solat saq tegawe sino, solatal wusta sine wah taek wah ie lengan solat syariat atau ahli sunnah wal jamaah. Hadirin, perhatian hadis Nabi ente ketika tengenan solat, ne muttafaqun alaih, ittifaq dua imam hadis, Bukhari kance Muslim, "Inna ahadakum idza qama fi sholati fa innahu yunaji rabbah." Lamun de pade muteng gawe sembahyang sine, ingetang ida sedang berbicara dengan Allah. Fa innahu yunaji rabbah, saat sine ida sedang berbicara dengan Allah. Maka leq ulama ketika te pade gawe sembahyang, ingetang siq empat. Pertama, at-takbiru bi ihsan, takbir dengan cara bagus, sesuai dengan tuntunan agama. At-takbir bi ihsan, takbir dengan cara bagus. Leq ulama fikih, 16 syarat takbiratul ihram, leq kitab Safinatun Najah, kitab beciq ne, ndih. Nah, lagi leq ulama tarekat, dengan siq belajar tarekat, empat syarat lengan takbiratul ihram. Ndaq keteremehang dah ino. Ya, lamun hanya dengan merhatiang, ngene cara takbirne, lapat Allahu Akbar, ndaq rombuang yau, ye aran syarat menurut fikih. Laguq dengan siq takbiratul ihram, ngetang pat, ihram, mi'raj, munajat, tabdil. Ihram ketika takbiratul ihram no kosongang, ndaq teberusaha ne, ndaq teinget selain lekan Allah. Yang pedalilne sine, "Wadzkur rabbaka idza nasita." Jawabanne ngumbe? Ndaraq lain jawabanne, harus tebelajar usul. Ndaraq kenene gin tengaji nang inget Allah laguq ndeqne belajar tauhid. Carante no ine belajar tauhid, belajar carante merasakan keesaan Allah. Pire ne tembace kitab no. Ya, ampoq tesampe, ampoq temudah tebace ya sine. Ya, laguq lamun ndeq tebelajar tauhid, muntah belajar tauhid, terus ampoq tebelajar aranne ilmu ketuhanan. Secara umum, ndeq tegin tao beritung matematika lamun ndeq tebelajar matematika. Ndeq tegin tao aran pelajaran IPA lamun ndeq tebelajar IPA. Ndeq tegin tao wah Tuhan lamun ndeq tebelajar ilmu ketuhanan. Ino kene no. Harus tebelajar tentang sino. Ndih, yang pernah sebut ya tene, silahkan betaoqne wah ino, ya. Laguq tiang berharap ndaq nengeno-ngeno doang sembahyang te tekang ya. Ndaq ne syariat doang, penggitaq awak doang, tekang ya, mun te sembahyang tiang ate ndah kedu. Ndah hanya ngedu anggota, ate. Ate no kedu sino. Ndih. Sembahyang ngedu ate. Ini si pertama. Si kedua, al-qiraatu bitafakkuri wa tafahumi. Bacaan-bacaan te sino harus tepade tafakuran, tepade pahamin. Insyaallah selapuq te mentang kita, alhamdulillah. Kita baginya kerame. Ndeq ne ngaji Sabtu, Ahad, Jumat, kedune Jumat no ngedu bacaan-bacaan sembahyang. Bagus sino. Langan beci ajarang. Nah, laguq lamun tuah masa beci ngeno doang. Mun tuah anu tek, tao artine, tao maknane, tao maksudne, mafhumne. Ino tekang ya sino. Ya, yang pernah sebut ya, al-qiraatu bitafakkuri wa tafahumi, bacaan-bacaan te sino tepahamin bareng tetafakurang ape site pade bace no. Karena lamun ndeq tetao tebace sino, aranine sembahyang mabuk. Quran ngenang, "La taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun." Ndaq de pade hampirin sembahyang dalam keadaan mabuk sehingga de ngerti ape side pade bace. Tengerti ape side pade bace. Dengan Allahu Akbar sampai salam no te pade ngerti. Ketelune ruku sujudne sempurna bareng ape aranne te pade salam sambil naraq rase takut. Engkah mun dengan ngerti dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi, ya, Imam Nawawi sunat ling Imam Syafi'i ngene, ketika naraq dengan baca ayat, "Alaisallah bi ahkamil hakimin." Sunat ite sin dengar ia bejawab ngenang, "Bala wa ana ala dzalika minas syahidin. Sai taoq bace jawab ya dengan si ngerti. Sai ngadu ya Nabi. Nabi sine dalam hadis, lamun araq ayat rahmat bacene ngene, mentelah ya semendaq, ya ngumbe, ya ngendeng tipaq Allah, mudah-mudahan nemu rahmat sine. Ya naraq ayat-ayat azab pun mentelah masih Nabi, ya ngumbe, ya berlindung kepada Allah, mudah-mudahan nejaoq lengan azab sine. Angkaq mun ndeq tepaham kan, ndeq tetaoq tendeng. Tengerti, ndeq tengerti ape site pade endeng. Ya kena al-qiraatu bit-tafakkuri wat-tafahumi. Jemaah sekalian, ya, tentang salat ini pun, leng keterangan hadis kursi, mudah-mudahan tebunga malang, ya. Sereng te sembahyang ino ngena leng firman Allah, dengan siku terima sembahyang ne sine, mimman tawadhu'a li uzmati, terus ya tawadhu terhadap kebesaranku. Ndaq semakin te sembahyang, semakin te sombong, semakin tangkuh, ya, ndaq dengan Dengan si sembahyang, dengan si terima sembahyang ne, leng firman Allah dalam hadis kursi, pertama dengan si tawadhu terhadap kebesaranku. Walam yastatil ala khalqi, si keduane dengan si ndeq newah ngakalang makhlukku, nipu-nipu makhlukku. Ini pacun te sembahyang, ndeq tuah ninggalang ya. Aku mohon maaf, ite girang-girang nipu doang, ndaq dengan. Ya. Kan mun araq dengan masih sembahyang doang, ya, mun te baca hadis ini, masih ya girang nipu. Masih ya nipu dengan, masih nipu makhluk Allah. Tandane sembahyang dia mun te terima, mun te baca secara mafhum mukhalafah leq hadis kursi sine. Karena dengan siku terima sembahyang ne, leng firman Allah, pertama dengan si ngerendah terhadap kebesaranku. Si keduane sine dengan si jeraq wah ya mubarane ngakal-ngakalang hambangku leng firman Allah no. Terus mbe si ketelune sine leng firman Allah dalam hadis kursi, walam yabit misran ala maksiati, kuranginne maksiat no wah. Mula biasa ino kurang, wah ketinggalang ne ya. Nengkene sembahyang, jera-jera ya malek begocek, nengkene sembahyang, turun malek nginem berem, mah. Mbang ku nerima ya. Ya. Siaran dengan si sembahyang no, terima ne sembahyang ne, leng firman Allah dalam hadis kursi, jadi dengan si ninggalang maksiat-maksiat no. Wa qat'in nahar bi zikri, nah terus bertambah zikirne. Ya, bertambah inget ne tipaq aku ngene. Wa rahimal masakin. Kangen ne dengan si miskin. Wa ibnis sabil, dengan dalam perjalanan. Wal armalah, para janda-janda. Wal musab, bareng dengan si musibah. Ini keterangan hadis kursi ne. Ya, dengan siku terima sembahyang ne sine, dengan si ngangen dengan miskin, dengan si ngangen ibnu sabil, dengan si ngangen armalah, bareng dengan si ngangen dengan si mau musibah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, bait hikmah mau tengaji lae, nggih. Ajarne ite hikmah sujud pertama ngaku dite asal tanaq, sujud si kedua kembali tipaq tanaq. Artine ite idupine wah mere ibarat di dalam sembahyang, ite duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud. Eh? Duduk antara dua sujud sine, bacaanne sine memang sunat hayatne. Laguq perhatiang ya. Nilaine bait tiang, "Rabbighfirli warhamni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Terapang leq kehidupan te. Sisi nerapang ya, ya kenene sembahyang daim. Ala salatihim daimun. Daim secara zahir, nilai-nilai sembahyang sine terapang te leq luar sembahyang. Pertama, "Rabbighfirli." Ndaq, ndeq te pade ngendeng ampun tipaq Allah. Ya, angkaq jeraiq te sembahyang bareh, Nabi ngenang istaghfarallah salasan, de istighfar telu kali, istighfar. Ulama bareh te istighfar pertama, saq naraq kesalahan todok-todok te, ngene kan? Ya. Istighfar anane, lamun istighfar kedua, araq ke aten te, wah, yang ngene-ngene aten te. Ya, istighfar si ketelu no anggotan te, kan mudah-mudahan ino. Istighfar ling ulama yang pun seru telu kali, istaghfarallah salasan. Yang pertama, "Rabbighfirli." Ndaq lupaq ngendeng ampun. Idupine wah dosa wah ini. Wujuduka dzambun la qiyasa lahu li ghairi, artisne dose wah sine ndeq naraq kias bagi lainne. Si keduene, warhamni. Apa arti warhamni sine? Sebarang kasih sayang. Yang pepengajian dengan toaq laeq sine, si aran kunci Al-Kautsar sine, Bismillahirrahmanirrahim. Lamun ndeqne taoq hikmahne sine, mun ndeqne taoq ine, ndeqne taoq sine mbukaq telage Al-Kautsar, telage Nabinte. Bismillahirrahmanirrahim. Rahasia telu, telu mimne. Bismi sekeq, Ar-Rahmani due, Ar-Rahimi telu ngene. Apa kenane sine? Al-Kautsar sine bukaq siq bismillah, sebut terus nama Allah. Ar-Rahman, pemurah. Ar-Rahim, kasih sayang. Lamun daraq sine ngumbeang ku entagin mauq nginem telage Al-Kautsar. Bismillah, terus menyebut nama Allah. Ar-Rahman, bersifat pemurahlah sebagaimana Allah. Sifat jamalnya silahkan. Ar-Rahim, kasih sayang. Yang penting nang warhamni. Sade kaji jiwa kasih sayang, ya Allah. Sebarang kasih sayang, ndaq nyebarang kebencian-kebencian. Si tesebarang adalah kasih sayang. Rabbighfirli warhamni. Sebarang kasih sayang, no. Angkan tiang di luar-luar, pelamun tiang ngaji Wahabi, ndaq paran tiang benci nin tiang. Kangen caran tekangen sine ngumbe. Empe tiang gambarang ye. Mbe gambarang ye? Araq ide bedoe anak. Anak de mele Honda. Araq dengan besadeq beli Honda, araq nine besadeq bentuk kangenne. Nengke misalne sadeq de Honda ling tiang. Ampun kadu ye sekolah, nine sekolah. Sembalu nanengne. Oh, pada nanengne. Kan ide nyelakaq anak, ide kangen, ya aranne. Cara kangen no berbeda. Mangkane tempat-tempat anu, mbe-mbe naraq terlalu Wahabi, tiang wajib tiang sebutang ide Wahabi no, ake tebareng-bareng naoq, ya. Hah? Mun salaq, lurusang ling tiang. Ndaq tedoang ye, mun tedoang ye. Man sakata anil haq fahuwa syaitanul akhras. Sai-sai de satu ilmu naoq ye bahwa taoq de salah, tedoang de salah, paranne de setan paku ngene. Ndaq jadi setan paku, laguq lamun salah, lamun kena, ndaq salahang ye ngene masalahne. Deh, yang pernah nang warhamni sebarang beda cara antangkan kasih sayang. Beda ya, mun ndeq ngerti, kumbena penengeno, kumbena penengeno, ba, ndeq naraq kuasante. Ya, sekuat-kuatnya ndeq dalil, lamun ndeqne syahdu memang sekat. Innal ladzina kafaru sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kewajiban sampeang doang. Sampeang ya. Pira kali dihitung, pira kali nyampeang. Ini kereng itu nyampeang. Ya, sampeang doang ya. Laguq siaran dengan kafir sino lim firman Allah, "Sawaun alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Ya padane teperingetin ataupun ndeq teperingetin, padane ndeqne sadu lamun wah ndeqne sadu lamun wah kafir. Nah, laguq kewajiban ino sampeang doang. Ya, sampeang tugasnya adalah nyampeang. Kan tiang harap mun tiang nyebut ya Wahabi, nyebut si amut apa sino, ite ngelurusang si salah. Karena lamun te kita la ilaha illallah. Ndih. Hah? Mun te kita ne manu dengan dalil kan keliru ya, dengan beda dalil, ya dalil kan kesalahan-kesalahan sino. Ya perlu telurusang. Kan warhamni, yang kita membaca sembah dalam sembahyang, tu warhamni sebarang kasih sayang, ndak nyebarang kebencian. Pira wah? Dua. Rabbighfirli warhamni warzuqni. Ita ngendeng rezeki. Kadu firman Allah, "Fa idza qudiyatis shalat fantasyiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Lamun dah pada selesai ibadah, betebaran. Hati-hati para hadirin hadirat, subuh dengan Nabi ente sino. Ya, fayaghdu negita le waktu subuh, ya, fabai'u nafsah au ahlaka dunah. Negita le waktu subuh, araq dengan jual diriqne tipaq Allah, araq dengan binasayang diriqne tipaq Allah. Mbe dengan jual diriq tipaq Allah, jam 4 wah uras wah ye. Uras jam 4. Kadang-kadang ndeq neman jam 4 uras sembahyang malem, ya. Terus ya, pada siapang untuk sembahyang subuhne. Dengan jual diriqne lemaq-lemaq wah, ini aiqne wah. Ya, terus ya, apa aranne, toharah. Bersihan diriq, ganti pakaian, di sujadah, taek tipaq masjid, tipaq musala. Dengan jual diriqne tipaq Allah. Si kedue naraq binasayang diriqne. Ndeq neman ngombe-ngombe wah lalo meken. Wah, ai. Binasayang diriqne. Heh? Ndeq neman gawe kewajibanne, lalo tipaq imel. Pas laris, lupaqne ibadahne. Hati-hati ne. Nabi ngenang payah gedusu dateng gitaq waktu subuh, leq waktu kelemaq gitaq ngene. Dua model manusia, araq dengan jual diriqne tipaq Allah, araq dengan binasayang diriqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkan temu warzuqni sine, dengan Islam no mete rezeki. Engkan Nabi ngenang al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'min dhaif. Mukmin dengan beriman si kuat, dengan beriman si kaya, si mampu sino lebih tercintai insya Allah ketimbang dengan si lemah-lemah. Nah, kumbeqne, karena bau ye besade dengan harta bendane. Yang tercinta insya Allah dengan si mukmin si kuat sino. Ya, makanya firman Allah sino. Ya, mutana warzuqni, ndaq tengolo-ngolo bertebaran di muka bumi. Ndih, laguq ite ngukur diriq te. Lamun baken akhirat sino gen kalah, mundur sekeci, ad-dunya bahrul amiq, dunia sino laut si sangat dalam. Laguq lamun te mampu seimbang, teme tele firman Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Terus doang, ite ngukur diriq te wah. Ha, lamun bakalan gine rugi akhirat te mundur. Mun te mele selamet. Mundur keci berarti apa arane, mun te lanjutang ya bareh rugi akhirat te sino. Yang tersebut ngenang warzuqni. Leq masa Umar bin Khattab, araq dengan ngulu leq masjid sembahyang-sembahyang doang. Ketuaninne si Umar bin Khattab, si nyaq de mangan ngene, semetonku ngene. Apa jawab Umar bin Khattab? Bagusan semetonde bareng ide. Heh? Bagusan semetonde bareng ide. Oh, lueq ayat Quran jemaah sekalian nyuruh ite, di antaranya, "Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, la tansa nasibaka minad dunya." Dan keterangan, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Lamun de begawean, seolah-olah hidup selamene ngene. Ya, dia hanya sengun tu jemaq sampai mingguan bulanan, silahkan ngene. Mun de gawe ibadahne, seolah-olah yen te sembahyang Isya nengke, seolah Isya te Isya terakhir wah sine. Angkun ngumbe, angkun penyerahan diriq te, uleqne tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham ndih? Ha? Nengke jeraq-jeraq ngaji, ba, istirahat, karena wal laila libasan ngene, bahwa malamnya sebagai libas pakaian, istirahat. Lemaq-lemaq, jelas maq subuh ngelamang, mete rezeki no. Islamne demen kita dengan si mete rezeki no. Kan wah tenyaritang kan, ya, si tantan dengan luar lah. Kan tiang lalu tipaq bil tiang. Saya ini, nyepe tiang tuh Lombok Tengah. Lombok Tengah ni mete rezeki. Ya, anak nama Marwah kan ndih. Ih, mami noh ngene. Lombok Tengah anak ngene. Alhamdulillah, beto na rezeki silahkan. Pete rezeki sino. Ya, ajaran dengan Al-Quran, ajaran dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kena warzuqni. Wahdini ngentana, neneq sade kaji petunjuk, petunjuk agama, ngumbe carante mere ngaji sine wah ya. Ngumbe carante wahdini lamun ndeq te pade ngaji. Wahdini sine bentuk kajian te pade. Ndih, engkan tiang berusaha tiang no sembahyang no, kira-kira lueq te bahas sembahyang tene, yang penting jaq bareng bahas ya. Termasuk luar-luar ndah, aku araq dah narik tiang sembahyang, sembahyang, dan ndaraq masalah, karena bilang jelo sino ndih. Aku tiang mohon maaf ya kumbe ne, jarang tiang bahas ya sino, di antarane ake ndaq lueq pendengar de laun, lun lueq pendengar de tentang sembahyang araq perbedaan, bingung ide laun. Nah, ini masalah. Ini tau permasalahan, nah, yang pete jarang bahas ya. Ngeno, akhirnya ini mudah bahas-bahasnya. Gue tiang berharap Ya, ilmu sine wah ite syukur. Ndih, araq zahirne, araq batinne, ndah silahkan. Tiang berharap ndaq de pade belajar zahirne doang, batinne ndah site pade pelajari. Mudah-mudahan ite wah no ya terus berhasil atau ndeq. Nah, apakah mbe totokol? Mun tiang baca keterangan, mun tebasi ngadu pegawean awak, syariat aranne, lamun mulai dengan atin tenggawe ya, ya aranne mulai tesembahyang tarekat narane sini. Ya, atin temilu terus, atin temilu ya. Lamun dia milu atin no berarti tetep ya sembahyang syariat doang. Mun milu atin no, wah tek sembahyang te tipa sembahyang tarekat. No, lagu lamun ngatur dan napas dalam sembahyang, tek sembahyang hakikat no aranne. No. Heh? Mbe sirehne, lamun secara syariat, pekih, soh tegawe rukunne, ndaq gawe batalang, sah wah ya secara hukum pekihne, silahkan. Lagu sisi belajar batin Nabi na as-salatu nurun, sembahyang cahaya. Lamun ndeq neman muq cahaya no mesi, ndeq neman bau sembahyang tarekat hakikat. Nah, ino petene, si petene cahaya. Hadis as-salatu nurun, sembahyang cahaya. Bahkan secara zahir pun hadis Nabi, lamun teteh tipa masjid, tipa musala lagi sembahyang, berdoa, "Allahumma ja'al fi qalbi nura, wa fi sam'i nura, wa fi basari nura, wa fi amami nura." Cahaya. Ya Allah, sare kaji cahaya, aten kaji cahaya. Yang dengan kaji cahaya, pejung kaji cahaya. Karena sembahyang cahaya. As-salatu nurun, sembahyang sino adalah cahaya. Aku dengan si ahli, sino ndi. Lamun ite kan masih ngatur, ini cara takbir, ini cara, silahkan syariat narana. Lamun dia ngatur atin dia sino, tarekat narana. Lamun dia mulai ngatur napas sembahyang no, ya arana hakikat narana sino, makrifat sino, si terakhir sino. Ya, beda menjadi ilmu tes lapuq te. Ndi. Nah, ini tentang ibadah salat. Lagu wah, semaiqne due wah sing nyemaq tesambung ndi. Wah, jam 8 kurang 10 menit wah ini. Kan pecah terus ya, nah. Hah? Benar due kan antar sampai 6 ndi. Pecah terus. Tapi ini aja luka. Ini adalah lalu ndi. Semaiqne wah sini. Lu tesambung insyaallah. Sanarap pertanyaan, tadi ada cukup ada 5 menit doang ya. Pertanyaan, ya. Ya, nah. Mbe ya sembahyang ati nu. Nah, nggih. Ya, itu berari. Lamun tenyebut ya sembahyang syariatne, pekihne aqwalun wa af'alun. Lamun tenyebut ya natna at-tawajjuhu ilallah bil qalbi. Menghadap atinte tipa Allah. Lihat ati. Ya, at-tawajjuhu ilallah bil qalbi wal khusyu' baina yadaihi wal ikhlas ma huduril qalbi biz zikri wad du'ai was sana'i. Lagu si sereng badan itu si ajin kan aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir. Ya ulama fikih Rafi'i pin pendapat. Imam Rafi'i ngenang anu sino. Aqwalun af'alun. Deh, lagu leng keterangan si lain, sing sembahyang at-tawajjuhu ilallah bil qalbi, na menghadap atinte tipa Allah. Kemudian jawab ya, mun menghadap atinte tipa Allah sina, nah, tebelajar tauhid. Tebelajar ilmu ketuhanan. Bro, tagin tuan. We nang ngetuan ite ndah, si mbe kena kunah zat, diri zat, mbe kena nang kena. Nah, ini lamun dia neman belajar tentang ini, sulit gina paham ini. Yang pete jarang nyebut yang nang kiblat syariat, kiblat tarekat, kiblat hakikat, kiblat marifat. Kumbena ula ite dasar ini ngenang tau diri sempat, awak ta tetep bro kena paham. Mun dia neman, dia neman ngerti. Tak kata ngenang yang apa dia neman ngerti. Di mula terpecah julu ya diri sendiri, diri terdiri, diri terperi dan diri yang terjalan. Bro na tau terus ini ini. Jangankan empat, Nabi ente dua. Coba baca Quran ke. Hadis ngenang, Nabi ente selama kurang lebih 16 bulan, 18 bulan menghadap Baitul Muqaddis. Ketika sembahyang turun firman Allah, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Hai Nabi Muhammad, wah andang itu ngena menghadap Masjidil Haram. Ribut dengan Mekah no. Selalu luwe andang Muhammad no. Apalagi disebut yang nang kiblatnya. Ih, kalau ya kiblatnya ya bingung ya kan. Kemudian pada bingung. Karena ndeq ne taoq dasarne sino. Ye ngeno modelne. Ye betulne ayat firman Allah ngenang, "Sayaqulus sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, qul lillahil masyriq wal maghrib." Maraq base tahe Nabi Muhammad. Muni dengan si bodo-bodo no kita ide ngeno. Sang lueq-lueq andang ngeno. Wah nandang tonan atene, qul jawab ya lillah. Si hadepinte sino adalah Allah. Allah ngeno. Kedakaq tengenang kiblat syariat Ka'bah, ndeq tenyembah Ka'bah, sembah Allah. Karena falya'budu rabb hadzal bait, dia sembah si epin bale sine, ndaq sembah bale sino ngeno. Si epin bale no sembah, cuman ite menghadap ke Ka'bah wakte. Jawabanne, ndeq. Hadir atene tipaq Allah. Bicarante nah, pelajarin tauhid no kene tauhid. Insyaallah, lamun tauhid, tauhid, insyaallah. Nggih, betauhid sino merasakan keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngono, ya. Ndeq, ndeq ne sah. Pahamin ya. Kurang pun ndeq ne sah. Kamu tenang sok tegawe rukunne, sok ndaq tegawe simbatalang, sah sing ndeq ne sah. Sah wah ya, bagus-bagusne ndaq ndeq taoq maknene. Kita tek tipaq sholatal wusta. Mun tane ne sah, lha pire ite sembahyang ndeq taoq maknene, ndeq sah ke, nggih. Nah, pokokne gawe rukunne wah. Secara hukum fikih Syafi'i 14 ya wah ini. Ndaq gawe simbatalang, gawe rukunne sah wah ini. Apa tepesen dengan si ngaji-ngaji ilmu tinggi. Ndaq ke gara-gara ini lun parane dengan ini, ndeq sah sembahyang, ndaq ke ngeno-ngeno, tergantung taoq de sino. Ndaq ke paran dengan ndeq taoq ihram miqat ndeq sah, ndaq ke ngeno, nggih. Memang menurut tarekat ne sino berarti tipe itu secara tarekat. Nah, laguq secara fikih sah, ndaq ke ngeno ndeq sah sembahyang dengan selama ndeq ne gawe simbatalang. Ngono. Perhatian katne. Ya. Mungkin? Ya. Ngetang yang paling ulama ahli isyarah, Allahu Akbar. Laguq leq wah tenjelasang ya. Ngenang, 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 ngenang site, ngetengah ya laguq. Mun tegambarang ya kanca dengan si belajar berhonda, araq ongkatne. Ya, memang gurune badai apa, mun tengaji dah badai te ngena istilah-istilah ngene kan. Badai carante. Sebenarne sine ilmu aranne. Sok tuah mantep, taket, ya, usolli fardal isya'i. Wah, tadi kumpulan petipe ajar kubus, sim 13, 14 rukunne sine, jadi telu, wah, jadi telu piaq jadi dua, kumpul ya Allahu Akbar, bu sekeq. 14 bagi telu, qalbi, qauli, fi'li. Nek kasa taratain, kumpulang ya leq Allahu Akbar, dahulu sedikit nyebut ya. Akhirnya te, sai nia dua mut dua ngenang no. Pokoknya lamun tengenang qalbi dua. Lamun tenang qauli lima, lamun tenang fi'li pitu, ya. Kumpulang ya dur sedikit daripada takbirat. Maksud kumpulang sine, kalau mun tah taoq selapuna Allah, jari wah. Ya, neke perintah nganu ya badah was-was jarine. Yang pernah ngadu ilmu. Lamun tah na Allahu Akbar selesai. Ilmu no. Ndih, aku taoq jajar komiri ndah. Taoq ya sai nia dua ndak lupa dah ini. Oke, tetap masang. Mukena? Ya, sebenarnya ketika sebelum takbir wah mulai wah kehadiran. Yang pada sebut ya istihdar hakiki, menghadirkan zat sembahyang. Ya. Samutena istihdar urfina menghadirkan kelakuan-kelakuan sembahyang dengan kasat ta'rat ta'yin. Mun dengan ati, dengan wah dateng, apa ati no, hati si dateng arang no. Lamun araq ilmu no, jari wah. Paham nggih? Nah, mesti dong katene. Nah, jadi pertanyaan dah ruan ini, nggih. Kata no ana ya, aku apa? Ini jawaban no, ya sok tewah ngenang. Minta sembahyang usolli ne memang secara fikih kan berbeda ya. Laguq lamun telang usolli, ite wah ngingetang dirite gen sembahyang. Berarti nggih telupaq selain ya kan site pade gawe no. Minta usolli doang. Ah, tente mento no wah. Todoh tengah usolli, ya apa jadi perbedaan? Kan fikih Syafi'i araq dengan darah dasarnya ngena, padahal an-niyatu fil qalbi, niat ino memang Syafi'i niat dalam hati to. Nah, laguq lapatang ya sunat ngelapatang ya, ya. Nah, laguq araq dengan nama niat Allah, belu ya. Ulangin lah sangse dia lalu ya, you know. Karena yang ngaji mada beru belu kajian sehingga pasang niat karena masang menama jarum. Allah, ailah. Ada kita tengah ulangin malak. Allah, ailah, ya, was-was arane sina. Ya, sebenarnya lamun ada ilmu ente hadirang siap sholli. Allahu Akbar. Tetap ingat kepada Allah. Ino, ndih. Ka, seminar wah ndih, wah jam 8 wah. Ada malak cukup ndih. Nah, bino wah penangkepan guru kecil. Ndih mungkin ia lain anu ane bah lain pandangan ndih, lain anu ane ngono ndih. Nah, ini engkah kajian insyaallah laun karangan empat tejelasang. Ndih, tekaji muzakarah berada dua akhir dengan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.